li jor be. Têkoşîna xwe her û her berdewam kir. Bê teredut û bi îradeyekî heyî xurt li serî li hemî tundiyê hilda. Bi salan in gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî, jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî bi Kurdên xwe, bi Erebên xwe, bi Siryan û Ermen û Çerkes û Turkumanên xwe serê ji kesî re netewand. Çi ji rejîma Be'sî desthilatdar bû, şofînîst bû ku her û her gel binpêk dikir û îrada gel dişkenand. Li ser vî esasî xwe bi rêxistin kir. Sîstema xwe ava kir, sîstemekî rêxistinî, civakî, leşgerî û rejîma Be's ji nav xwe qewitand. Bakur û Rojhilatê Sûrî ji vê hişmendiyê rizgar kir. Di eynê wextê de ev xweşiya xweşiya hêzên teror nehat ji bo wilo herêmên me rû bi rû li hemberî tundiyê hat kirin. كافة المكونات السورية المتواجدة المتعايشة بمحبة وسلام منذ الأزل ولا يعبر عن قوى المجتمعية والسياسية في هذه المنطقة وكان إقصاء واضحا وتهميشا لجميع المكونات والأديان. طبعا هذا المؤتمر لا يعبر عن إرادة الشعوب، فعندما تم تشكيله عن فئة معينة حسب رغباتهم وحسب مصالحهم التي يرغبون بتطبيقها في هذه المنطقة. من قلادنا في الوريجيم بسوريا قحيرين لسوريا لو مركزية عامويتو إلو أديوما وبثر مد هاوي أولو مودو أمثويو دليكو ماثل أم مكونات دعا ميذن أسريويو هانو ترحيقو لإيثو ثيذن خد سريوي وإحنا فالقومي سوريا كم مدينينا أولو مودو وإحنا كفيشينا فلحينا هالموطينا لوني شيذن ولزت قيذن حيودود نش سريوي تيحي حيودود نش سريوي تيحي Ոչ ոք չգիտի, թե ինչ է գրված, որ բոլոր շահակությունի կողմերը մեջ որպես հայերին իրավունքը տան և մենք պահանջում ենք մեր ազատություն, ազատություն Աբդալլա Օջալանին։ Yan wek hevî dibe Sûriye de, yan jî em qebûl nakin. An wek hevî, ne em li Sûriye muwehede, ne em bi cemî el mukewinat fi Sûriye.